Hello, welcome back to my YouTube channel, SK Sarthe Vlogs. Pini abangke nangtum aphan nangpaklang ponpo tumi chojun adim, pini abangke chopame mate hanbor anbor kachelang. Si kecheng pen video nanglangdunnon, skip kepin pen angton pen nangpaklang pon ikpo. Pen nanglitum jongsi neli channel along kelang kecheng lang pulote, channel abang like pinon, subscribe pinon. Ajeng dunji. Ke la linsone. Kilo damlo. Hen le mo, hen le mo. Hen lu ke hen, hen le mo. Ala hen ru ithang na ke ru ke. Hang thom ano hang ke bona. Pilai orang yo ok chup chon phong phang no yo. Angku. Angku. Jo, sabar teman vlog tun po jo, nanglangdun noi. Vlog tun jo. Kalau pini bol pathi abang aphan ya. Oh, lang ho, lang ho. Sebang lang ho. Oh. Labang non mungtang ano jo, labang itum pini. Chotang det jagat pen mane bol pathi aphan osomar pen sarmar atum. Mana khai laso oklang pong longtan to. Oh. Hen kelap lo jo kodang temen jo. Pilo tun bola ke? Than thek thek. Kopi pen tun bola ke? Phak ok ma, bu ok ma? Phak ok pen. Phak ok pen. Mano ka record ke? Komat lo tunji abang ke? Sarmar atum. Sarmar atum. Sarmar atum ma. Sarmar atum. Pilo. Jo, back camera, video ko bonai. Kok kechelok lo ma, oi. Cholap ma dei. Luan ha, banghin dam, banghin dam. Ha? Haji bang ma. Obeng, kela bahan ketun lo ko jo. Anche ma kanang eh. Dak tabak pu, dak tabak pu. Pilo dak ni lo. Ok dolo ma cholong. Lo klang rim nang eh. Abu lang pian lo ma jo. Mahemar lutong tu et madang ko. Nang an che adat ram hin mitu kitu kehek lok lok lo. Akleng dun aphan ibung. Udai nu, akleng dun aphan ibung ke hala lok aphan udai nu. Hala sepen ke dang. Nalo ni. Ram hin dia por lo. Amun TV bang he. Marlo nena tayo. Nana ipuke. Ayo, korjang online lo jo. Lagi han dua han.